Covid no neilló, e Nur Kamal Leya, Indiyar Haidarabador mazé asé diya. Ítar mutallok lamaiyum, eçé Asudir fua. ARSA zenar fuar fuare táki eruwa, Masudar fuar tin Asudir fua. Ei, tor ARSAr mare sudi di beñra ari eçé Asudir fua. E Nur Kamal Leya magi sudanir fua. At duniyar na bole kala es de yote bit. Oi eçé Asudir fua. Maiyano sombod dadu asé man le eriya. Indiya Haidarabador mazé ya, eçé Asudir fua itiya, YouTube or mazé bole añárar foto tuliyore, lombor tuli tar mar eçé bisar dedde. Eçé Asudir fua. Moge zena goriyore, itar mar eçé gan alai felaiye no buzo. Ite bole añár dari loiye eçé Asudir fua. Ei, Mogor fua eçé Asudir. Abu Hamid dalali goille de niki? Tor mare sudde niki Abu Hamid de? Oi eçé Asudir fua. Añí ya Mokka Corifottú hoiddiya. Ei, Nur Kamal Leya magir fua. Tor mar ne kore aite hosana. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí óilde Nur Kamal, onorar bái, zibá niki Insaniyot TV channel asé, híba. Ar de asé Insaniyot TV channelor mazé hoiyá asé de ki, ze suri goríbo, ze gali gurus goríbo, ze daháti goríbo, ze dalali goríbo, ze bodmaci goríbo, ín bekkín de asé uçíbo Insaniyot TV channelor sendolor torfóttun. Tóile e manúiccúa de asé, hoddin age ekkán de asé, bot de asé, dufái dil de, híyanolla buli e manúic ibár video de asé, Insaniyot TV channelor modde uçái gil. Ibár nam óilde Nur Muhammod Zilani, ibá de asé, dalali ham goré, Bangladecóttun de asé, Malaysia de asé, bot de, endilla bot diyan ekkán zehón dóra háiye, ibár exhibit só zehón Insaniyot TV channelor modde zehón video uiththé, híyanolla buli aijja Insaniyot TV channelor zibá niki Nur Kamal asé, híbare de asé maa boinor foijjonto garagari gorédde. Yián de asé Insaniyot TV channelor Nur Kamal añí, añáttun hédun duk no lage. Fúañti añárar uggúa zibá niki añárar Amir sáb asé, Amir sábore dó gail diyé de yiánor modde añáttun becá beci duk lager. Meherbani gorí añí bordac gorí no fari fén duk lager. Ze bái ibá de asé video fuainno siyara no sai, aijja de asé maa bafor siyara no sai, aijja de asé zolor modde héndilla hodún duk gorí, hodún toklif gorí, Rohingya maa boinainor izzot basaibálla de asé giyé de, héndilla gobair uddecce gail dóti kile keéngorí bordac goittám onora hoóna. Hás gorí yiáno hoitám saidde, e manúic ibá Moulovi sábor nan eddúr dare rakí héndilla gali gurus dóti kile, e manúic ibáre siné de maincé Rohingya buli hoiyáne. Te Bangladecor modde zaha bezai hé manúic ibáre de asé siné, dhoilla bidhoilla maincé siné, e manúic ibár garittún dicce endilla bura estemal neele dóti kile, oinno decór maincé ki hoibó, Bormiya manúic bekkín de asé endilla biyadob, cára, ekgal ekgal dari loi de asé, Moulovi sáb boni bade de asé, sana gorí bade de asé, maincóre endilla bura estemal goré de hín dekílam de Rohingya, hén hoiyáne de asé, ar añára fura Rohingyar izzot de asé homi giyé de híyan de asé dahá zar. Tóile e manúic ibá de asé, ehón endilla dari durus rakí de asé, garali goré dóti kile manúic ibáre tháar de maincé Moulovi sáb buli, háfez sáb buli. Tóile e Moulovi sáb ókkolor biccác endilla uçí zaibói, kiyólla endilla dari loi, endilla kuruta gaa di de asé, gali gurus dile, gali gurusor modde asé guná no leké fálla, hén tháribo, kiyólla amam ítara elóm no foré, Moulovi ókkolor zubanottú dicce endilla gali gurus neele dóti kile, ar de asé amame keéngorí gali gurus no dibó, yián de asé añár torfóttun hoó zar. Tóile Moulovi ókkole héndilla muúntun aiyé dicce gali gurus no diyó, héngori dicce nisi hása goré dóti kile héñtte zuab yián di faribó. Amam ókkole endilla eggúa Moulovi sábe omuk tarikor modde maare boinore garali goijjé de hín guná no niki, ín gali gurusor modde guná nai fálla, héndilla gorí thári asé amam ókkole gali gurus beci dibó. Tóile hoó zadde Moulovi ókkol, háfez ókkol, ziín niki añárar decót zedún niki Rohingyar bútore báf asínda nomás dua foredde báiyainore ekkán bisar diya zadde manúic ibáre onora action lo, manúic ibáye endilla hámica dhoilla bidhoilla maincóre bura estemal goijjé de héndilla video aró asé. Tóile endilla zudi cóo ódde dekíle añárattú guná bicí óibo, guná bicí óile Allar naras óibo, naras óile Allar hañsé añára áttu dicce dua gorí dekíle Allah de asé dua kobul no goríbo. Tóile dua kobul no goríle añára de asé Arkanot cánti no faiyum, añára de asé Arkan no faiyum, añára dua gorá foredde Arkan faibállai, tóile Allah de asé añárar dua kobul no goríbo, tóile añára Arkan no faiyum. Híkka ekkán bafanar modde híkka ekkán aiyé. Tóile endilla zodi bura bura hórkot ókkol eddúr eddúr dari loiyé zodi goródde tui kile foori matát di dari zasé e hát duré lamba laikkí baade zodi endilla bura ragalali goródde tui kile e motto zasé onorá hoó moloi sáb, e háfes sáb ziín asé iín hoó, añára amam gíne kessú nohoiyúm. Tóile maincé hoitó sádde ki moloi sáb ibá zasé dari iín zasé duan kúille dé, iín biccác zomibállai, Malaysiar thiañ bec fabállai, dalal, e bút zasé sairgán fañsgán dóri di faribállai, Malaysiar dalal Muhammod. Tóile Malaysiar dalal, Malaysiar bút di fare fán, dalal Nur Muhammod Zilainna, Zilafi yó dhake, Zilaini yó dhake. Toi itar nombor dir, itar zasé guruf or mazé ed gorí maincóre bura ragalali goré dé, lombor híba zasé tulí dir, onorá hom se hom nofaillé ehór fún gorí gali gulus nodiyó, itará zasé buzái faronor só, Nur Muhammod Zilani Bangladecót táke, ekgal dari loi duan kúille dé, dalali ham gorí fare fán.